Ithina esizenza sihlale sibukekela emuva because we accept wonke udoti. Dortmund lo wamakhondomu amasha. Uyasidla nje wena i-strawberry ne-blueberry. Sikhona ispaza shop esidayisa o-strawberry no-blueberry. Babesinika ama-flavors ethu esiwaziyo. If they want us to use those condoms, they must come in flavors that we enjoy. We want them to come in Knorrox. We want them in chicken feet flavors. Tin fish. Amagwinya, upoloni, into esizoyi-enjoya. Ungagcina usuliswela. Bathi basiza thina, basiza ngey'nto zabelungu. Bese besitshela ukuthi a-noise free. Unenkinga ne-noise yekhondomu, usaqale mjondo ne-noise. Yehlisa umsindo la sihlala khona. Thina sixakwa umsindo wey'bhamu emalokishini, uzosinciphisela umsindo wekhondomu.